Tidak ada hubungannya secara langsung antara minum es dengan batuk dan pilek pada si kecil. Namun, suhu dingin ini dapat menyebabkan penurunan kemampuan bulu getar di hidung dalam membersihkan benda asing, sehingga virus atau bakteri menjadi lebih mudah masuk. Selain itu, suhu dingin juga dapat menyebabkan pembuluh darah menyempit. Hal ini mengakibatkan aliran darah menurun, dan pasokan kekebalan tubuh pun juga menurun. Jadi kesimpulannya adalah suhu dingin bukan penyebab langsung bapil pada anak, tetapi suhu dingin dapat meningkatkan resiko anak terkena bapil. Seringkali bapil pada anak ini disebabkan oleh infeksi, bisa infeksi virus atau bakteri. Bahkan bapil yang disebabkan oleh virus ini normal terjadi 8 hingga 10 kali atau lebih per tahunnya pada balita.